Brada nanga sisa, wan lespeki odi. Mi breiti taki di neti mi kan de baka fu presteri unu tapu na freida neti disi na nyunsu ini wi switi nanga lespeki tongo Sranan, ete wan tron wan switi kon na ini. We brada nanga sisa, de so taki wi presidenti fu kondre, Masra Chandrikapersad Santokhi, nanga ala lespeki, abi moro ten fanowdu fu poti wan nyun ministri tapu na ministeria fu Insei Afersi, so bun Binnenlandse Zaken. Un sabi no ya so, brada nanga sisa, taki wan yu hari yu trusu de fu den tu politiki partij ABOP nanga Pertjajah Luhur fu na sturu fu na ministeria fu Insei Afersi. Èn un sabi taki na dyugudyugu disi de, bika den tu partij disi de ini a koalisi, bigin fu na granlanti disi di sidon, dan un sabi taki VHP, ABOP, NPS nanga Pertjajah Luhur ben de makandra, di na taki disi ben taki, te a prati ben feni presi fu den sturu fu den difrenti ministeria. We a de so taki Masra Bronto Somohardjo, en ben de na ministri fu na ministeria fu Insei Afersi, ben taigi den nyunsu sma fu STVS taki na taki disi taki furufuru. Èn wi presidenti ben tyari kon ini wan partijraadvergadering, pe ala den bigiwan fu kondre, den ministri e kon na makandra fu taki na pisi tori disi. We Masra Bronto Somohardjo taki na pisi tori disi ben taki ini a coalitieverband, èn a no ben de mofo taki, taki na ministeria na fu Pertjajah Luhur kwetikweti, a ben de wan taki san poti tapu papira. Èn a de so taki en tyari kon na fesi, a no sabi no wan mofo san meki a parti nanga politieke partij ABOP, noso nanga Masra Ronnie Brunswijk leki vicepresident. Wel, a de so taki Masra Somohardjo taki efu a de so taki wan tra denki kon na fesi taki den puru na ministeria fu Pertjajah Luhur, dan den kan sabi taki Pertjajah Luhur e kmopo uit a koalisi, dati wani taki a no teki prati moro leki koalisipartner, ma dati wani taki e go na a sei fu na oposisi, na a fasi fa a taki disi taki. Un mus sabi nownow de wi presidenti gwe fu wan konferensi, a go na dorosei kondre na Azerbaijan, èn wi presidenti pramisi taki te a doro baka, dan a taki disi o kon baka na fesi, èn dan en o tyari kon na fesi suma o tron na nyun ministri fu na ministeria fu Insei Afersi. Brada nanga sisa, un sabi taki dei fu dei ala sma e tyari na taki disi kon na fesi, dei fu dei un e si taki na koers e kren. Èn a pisi tori disi e tyari bun furu prakseri na mama bangi, Centrale Bank so bun, nanga na ministeria, nanga granlanti fu taki en moro bun. Èn un sabi taki fu sidon na prakseri broki, taki san na a bigi problema, taki ini wan ten a koers ben de san a ben mus de, ma now un e si taki a koers e kren dei fu dei. Èn so granlanti makandra nanga a mama bangi, so bun Centrale Bank, den sidon furufuru nanga makandra fu kan luku taki san na a bigi problema disi, taki ala dei a koers disi e kren. Sonten so tu leisi ini wan dei un e si taki a koers e de tra fasi. A de so taki na ministerraad kon makandra, dan a ben de so taki na ministri Raghoebarsing, en na fu a ministeria fu PLOS, nanga Masra Maurits Roemer, en na a presidenti fu na bigi bangi fu mama bangi, èn furufuru den sidon nanga makandra ben taki fu a pisi tori disi. Te un si na pisi tori disi, dan un mus sabi taki na a mama bangi abi na frantwortu te un e taki koers e kren. A no a ministeria, ma na mama bangi, Centrale Bank so bun, abi na frantwortu disi fu luku san e pasa te a koers, te un e taki koers tori. Un mus sabi taki na kren fu na koers bigin ini a mun september, Èn a ben de so taki na Amerkan dala ben de 28. Ma now wi e si ini a ten te go miti ini a dei fu tide, wi e si taki na US dala kren kmopo fu 28 kon now 36. A de so taki ministri ben tyari kon na fesi taki wan mofo ben meki nanga den exporteurs. Un sabi taki dati den sma san e tyari sani na dorosei kondre go du seri na dorosei kondre. Èn wan mofo ben meki taki te du a pisi tori disi, dan 35 prosenti fu a moni san den meki, den ben poti tapu na mama bangi gi granlanti. Ma te nanga now a pisi disi no pasa. Èn dati na vice, na presidenti fu Centrale Bank na mama bangi, Masra Maurice Roemer, ben tyari na taki disi kon na fesi. Èn now den sidon nanga makandra fu luku taki efu na dati na trutru na problema. Èn fu luku makandra fa a pisi tori disi kan de taki na koers e saka baka. Want bika un sabi taki te koers e kren, dan ala sani, te yu e bai, te yu e seri, dan ala sani e kren. Èn disi no bun gi a kondre. Skowtu, te nanga now, skowtu no sabi suma na den abanyi san sutu tapu na helikopter san ben frei nanga skowtuman na ini. Èn un sabi taki na ograti sani disi pasa na Nassaugebied. Èn den skowtuman disi ben go du den wroko. Èn na so wantu abanyi nanga bigi gon sutu tapu na helikopter pe den skowtuman disi ben sidon. Èn Masra Kenneth Amoksi, leki ministri fu na ministerie fu skowtu tori, taki te nanga now den no sabi suma na den, efu na wan grupu fu ograti sma san du a pisi tori disi, ma skowtu e ondrosuku na pisi disi. Kon luku den tu skowtu disi san ben kisi mankeri, wantron wantron den ben frei tyari den baka go na EHBO. Ma kon luku di den doro na EHBO, den kon si taki den no kisi bigi mankeri. Ma baka di den kmopo fu EHBO, den ben kan go na oso baka. Ma a de so taki skowtu e ondrosuku na pisi tori disi, na ministri disi tyari kon na fesi, taki skowtu disi mus sorgu taki ala sani e waka bun gi sma ini a kondre, na veiligheid, na kibri mus de sosrefi gi ala sma. Ma sonten so skowtu e taki nanga ala den orga, ala sma san abi te maken nanga na ministerie fu skowtu afersi, mus luku taki san na den misi san e pasa na skowtu wroko. Ma sonten so, sosrefi san na bun san mus waka skowtu. Èn ala den taki disi den sidon makandra fu luku fa na moro bun sani kan kon gi na ministerie fu skowtu tori. Masra Milton Kensmil, en na takiman fu skowtu, taki a breiti taki den tu skowtuman disi bigi mankeri no kisi den, bika den ben de na degedege, ma koloku a no de so fara den skowtuman disi de na oso. Masra Kensmil ben tyari na kaba fu na taki disi kon na fesi, a howpu taki moro moni kan lusu, kan seti gi a ministerie fu skowtu afersi, bika furu wroko de ete san skowtu mus du, èn te skowtu mus du den wroko, dan wroko sani mus de fanowdu, bika dati meki a e taki dati a howpu taki moro moni poti gi na ministerie fu skowtu afersi. Leki Kribo Nyunsu, brada nanga sisa, un ben sabi taki wan lolo taki ben de tapu social media, taki wan ontvoering ben feni presi fu tu yonkuwan, bika na pisi tori disi ben tyari bruya ini kondre. We fu di skowtu ben yere na pisi disi, want te skowtu e yere den sani disi, dan skowtu e lon go ondrosuku. Ma skowtu tyari kon na fesi te nanga now, no wan mama noso p'pa doro na skowtu srefi fu na kontren fu Bernarddorp, bika a taki ben de taki na tu pikin san e tan ini na dorpu fu Bernarddorp, dan a ontvoering, wan man ben tyari den tu pikin disi gwe. Skowtu waka go miti, waka oso na oso, go aksi den mama nanga p'pa efu a de so trutru, taki pikin fu den no de moro, pikin fu den lasi fu taki en so. Èn te nanga now, no wan mama nanga p'pa doro na skowtu fu taki trutru den suku den pikin. We masra Milton Kensmi, leki takiman fu skowtu tyari kon na fesi, den tan ondrosuku na pisi tori disi, bika den ben yere tak' wan wagi srefi, den gi skowtu na kentekennummer fu na wagi disi, san e rei rei fu luku den yonkuwan disi. Efu a de tru, den no sabi, ma masra Kensmi taki no wan gezin, no wan mma nanga p'pa gi skowtu na pisi tori disi, tyari a pisi tori disi kon na fesi, taki den pikin disi no de feni. Wi e taki koloku fu na pisi disi, ma un sabi taki te nanga now wan lo ograti sani e pasa, ma masra Kensmi taki den e hori ai tapu na pisi disi. A howpu taki na lolo taki disi tapu social media, a no de tru, bika ala den ondrosuku te nanga now den no man sabi efu trutru a sani disi pasa. We brada nanga sisa, nanga disi un doro na kaba fu nyunsu ini wi switi tongo Sranan. Mi e taki un tangi dati un ben wani arki èn un ben wani luku. Mi sa taki tide freida, un teki wan switi weekend, ma sorgu taki yu e luku yusrefi bun èn tyari yusrefi tapu wan bun fasi, dan munde un de baka, un tan bun.